na miunda Meru ninenkanirite watho bwa kurungamia waki bwa mirandi ithatu ndene ya Mwithu Imenti, iria ni ya Royal Rais, kieni kia Golf na kinya kieni kia ndeke. Agwati mbaru mwanya barera amwe na siasa nibethirite bakiriana na kuitwa komiti untu bukitie muthutira jumunene yo kisiasa. Neli wa Kithinji na utumurikira riboti ye. Sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga. Kuwe na State House hapo Meru. Koti ya miunda na mantu ja riera ja kaunti ya Meru nirungikite mirandi ithatu irabangiri gwakwa mwitune jwa Imenti. Wina thina na kurita miti iri ithatu kenda twika such a facility in Meru. Wakili Mugambi Manyara na Charles Mutuma Mbogori, kiri igamba ri, ni bathingatitie rwang'i rwa gukaria miitu, Kenya Forest Services na kaunti ya Meru, bakienda mirandi iji ya waki bwa ngaro ya Rais, kieni kia ndege na kia gucethera golf, iromba riria mugambithania Ogutu Mboya etikiritie. Kuwe na State House hapo Meru. Kiumia kithiru, mwandiki munene wa rwang'i rwa miitu na ainyiririe ati kieni kiu kia ndege gigakwa, na akiuga ati giatigerie kanini kujura na kwambiria gutumika mbere muthia jwa mweri juu, nyumene kuremwa kurika. On Thursday, God willing, we are landing the first plane in Meru. And I'm requesting some of you to accompany me. Gukurukira ugambi bwa Justice Ogutu Mboya, wirane buu bwa PS Mugambi bukamba kurungama anini, niuntu augite miako iji yo ithatu irungikwe mwanka riria igamba ri rikathikirwa ntariki 30 cia mweri juju. Mwitu jwetu jwa Meru, mono North Imenti, jugatonywa kinya inchi imwe. Agwati mbaru ba mirandi iji ibethiritwe bakiinyiria ati ikethirwa iri na uguni bunene kiri akari ba kaunti ya Meru. Nabo aregani bayo nabo bariuga gitumi gikinene bakuregana na mirandi iji ni untu bwa gwaka mwitune. Sisi tumeathirika zamani, msitu ilikatwa zamani, even this town here ilikuwa msitu. Ile imebaki is a very fragile ecosystem. Don't try to destroy our forest. Amwe na bo, Akenya bagetera kwona kethirwa thirikari ikathikira watho buu na kurungika waki bwa mirandi iji. Ikirikanwa ndwang'i ingi iri ugima bwa mwiri ntukune cia rua niiregete kwathikira uuge bwa koti. Antonia Weru TV, mbita Nele wa Kithinji.